Buenas panitas que están observando el video. Bueno, hoy día les voy a enseñar cómo desactivar el sonido de las notificaciones en Facebook, perdón. Ya que a veces muchos de nosotros recibimos una notificación o 10 notificaciones seguidas y ese sonido a veces nos molesta. Bueno, lo que debemos hacer es abrir nuestro Facebook en esta parte, en la parte superior derecha, en la barra de herramientas del Facebook. Bueno, aparece esta flechita, le damos en configuración, donde dice notificaciones. Bueno, buscamos cómo recibir las notificaciones, le damos clic aquí, dice en Facebook todas las notificaciones, todos los sonidos activados, le damos clic. Bueno, acá nos aparecerá, verás todas las notificaciones en Facebook, pero puedes desactivar las publicaciones específicas a medida que las recibas. Bueno, le damos, acá nos aparecen dos flechitas, ¿no? Le damos, les quitamos. Reproducir la primera dice emitir un sonido cuando se reciba una notificación y reproducir un sonido al recibir un mensaje. Bueno, esta sirve para desactivar cuando nos llegue un mensaje de cualquier persona o para desactivar cuando recibamos una notificación. Bueno, espero que les sirva de mucha ayuda. Si les sirvió, le dan me gusta. Si no les sirvió, pues lo comentan en los comentarios del video o simplemente se suscriben a mi canal. Estaré subiendo cada vez más videos. Y no olviden darle guardar cambios. Hasta luego, amigos.